Horas madihita saluhutna damang dainang na hinalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hamisian HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Madok tuhita saluhutna selamat Paskah madihita. Jamita dihita sadarion ima jamita epistel di Minggu Paskah paduahon. Doh topik di pahede batakan mate Tuhan membangkitkan orang mati atar surat sian Markus bidus 10 ayat sia sahat rodi ayat 10 walu hujahom ma dihita alayang go Yesus naung mulak mangolu sogot diari parjolo dung aris sabati di patari dahod do dirina jumolo tu si Maria Magdalena sianido di pabali na jolo pitu si bolis. Jadi laumay pabawaw satu akka na madongani ibana na jolo. Akka na marsak jala tumatangis. Alay dang porosya na sida naung mangulu jala naung diida si Maria ibana. Dungi di patari dahon ibana muse dirina tu dua halak sian na sida marupahon rupa na asing dinalao marhutasada na sida. Jadi dohot mana sida Roma maritahos satu akka dongan nai alai nang nasida dang dihapor siai. Dungi muse uju hudul nasida mangan di patari dahon madirina tuna 10 sadai di pisang maganggu dohot jogal ni roha nasida ala soporsea nasida di akka naung marnida ibana naung hehe sian namate. Jadi ni nama madok nasida lao mahamu tuliat portibion jami tau kamu ma barita nauli tunasa natinoppa na parsea jala tardidi dapotan haluaon alai na soporseai hona uhum do jala umat tadda akan namangihut tu na porsea pabalion nasida do akka sibolis marhite-hite guarhu do makkatahon hata naib baru joputon nasida do akka ulok jala nang di num rasun hamatean dang pola mahua nasida apa honon nasida ma tu tangan na tu akan na marsahit gabe malum ma hila laonna ido yang go sahatna. Selamat Paskah ma dihita saluhutna sadarion di Paskah paduahon di Huriatta HKBP pesta parningotan di hayani Tuhan Yesus dada holan parningotan sabing do dihita manang songon sada sejarah nasi paingot-ingoton sabing manang dalan lau manaringoti tiki naujuni naung salpui molo tapatupa pe parningotonon ima namangarahon jala patauhon hita doi paradehon nguluta makirim tu haheyota sugut alaihut doi paingotok kita molo tumpe ikko mate hita di sada tiki nahehe do hita muse songon Kristus naung hehei asa naing masude hita pasaton nguluta tu gonggoman ni Jesus naung hehei marhite na marsiadu patongoton nguluta tu hamonangan ni Kristus jalalos ima margogo kita mangula ulauta siganu pare dohot mamaritahon barita nauli tu saluhut na tinoppa ikorarat do barita nauli tu sadok portibion omba na ikon si ulauta di sekitar ari hahean ni Tuhan Yesus di tikion amanginang borat mahita rap marlojong asa gabi marsi jolo-jolo anak kita marsiadu parjolo marnida Yesus dohot patupahon naduminggan tu ibana marhite-hite huriana peristiwa haheon ni Tuhan Yesus do naboi merubah saluhutna alani hamonangan ni Kristusi ibana ma nuaing raja di ngoluta danga dong naboi mengatasi huaso ni Tuhan Yesus sudedo ikut uduk tu ibana songon akasisiani do hita parbiar parganggu roha holang sa jupang na di pikiran pitor di dogma dang porsiabe HP salelengon nga di hatay Tuhan Yesus hian taringo tu hayhon na sa siktong na amang inang ikon barita heyon ni Yesus do na mga lutu hitalas ni roha makapadoton parsaoran na mangulu do tibana di kiadan na songonon mahita patuduhon parsitutuota mangukuhon naung tajalo haheon ni Yesus di ngoluta
Jalatur pokoma baitona tu hita lao manang borhat. Ganup halak naong majalau hayo ni Yesus ikon mampu marhusor sian nguluna narobi tunguluna na baru. Jala barita na ulipe iko boy di patu bege hotu sude halak. Melodang boy si sian ni patu begon barita na uli. Dada barita pe guarni. Ay guarna pe tahe barita na uli. Nama raujahan sian hata evangelion di hata gorik. Na jolo di dok evangelion barita nauli seorang di ianakon ni raja. Evangelion barita nauli haba monang sian parporangan. Salut na taringot evangelion barita nauli hobar mai tu sada-sada harajaon manang barita ni raja. Ido bain di hata gorik evangelion dibahen gabe sada istilah tu barita nauli taringot tu Yesus. Ujui evangelion dipatu-patu sasalak prajurit manang ahli, tentara yang khusus dipilih oleh raja untuk membawa berita nauli. Ido songoni manuaing akasisiani Kristus na pinlit debatado sude nama buan berita nauli godang akka resiko prajurit ate. Evangelion alai di leon raja ido huaso ala holan prajurit odo na mampus yang sude prajurit na ni leon huaso mabuan berita ni raja. Ibarat na dada tugas ni sahalak pemadam kebakaran manang ko parjahat ikon tu polisi do tanggung jawab manang tugas songoni manueng dihita akan aporsea akasisian marhite turpuko di leon do huaso manang tugas khusus ido ubain deat 10 pitu sahatro deat 10 alu didokon pabalion nasida tu akasi bolis marhite hite goarhu dohot makkataon hata nai baru joputon nasida do aka ulok jala nang diinum rasun hamatean dang pola mahua nasida apeho nasida ma tanganna tu akan marsahit gabe malum ma hilalon ahdo lapatan ni dingolutta manginang dada na mga lehon magic alai tadda napatar do huaso ni Jesus madongan ni saluhut akan na porsea nunga he Tuhan Yesus nunga patar huaso na dingolutta torop do halak nagagal mangulahon na denggan tuto hatay ala dang jupang na dirohana ay mangasahon paralelehon mangasahon hagogo na sabing hasomalad do yang go hajol maon gabe mago ma narumikot oddo hagaleon ni akka sisian mulu tabering dia 10-40 ada pisang Tuhan Yesus ganggu dohot jogal ni rohana sida ala soporsia nasida di akka naong marnida ibana naong hehe Yesus sian namate. Buasa pola gabi-gale haporsion nasida amanginang. Alagu mogo roha diri di nasida. Dang tubu turoha nasida akahata. Nang tinonahon ni Tuhan Yesus tu nasida. Gariada maporus do nasida ala ni biarna. Ala ganggu ni rohana jala pola di dok ala ni jogalna. Ujungna dang adong di pabobo nasida manang tu ise haheon ni Yesus. Ala ni biar ni rohana sida mulo tabaring dia sebelumnya tugas nai baru na leon ni Yesus ipe dang di parhon nasida dang di ulon nasida na didok ni Tuhan Yesus jadi aha masih ulo ta nuai ngamanginang ikon marstitutu mahita nuai ngate marhaposa tu Yesus na okeke ganup halak na marhaposa tu Yesus Kristus gabe dia puli jala di pargugui dohot hata das-das manang parsuruan adong do opat si ulo ta songon halak na porsia di Tuhan Yesus nang hehe ima parjolo lao mahamu tugas na parjolo ikon rade borhat unang beso paduahon jami tahon una hukupi barita hahayon ni Yesus paboa ma tu parroha na ganggui patuluhan dilio Yesus do jaminan paboa joloanan do akahuaso nang hagogoni sahat tuliat portibion paupaton disima idom muna ibana patar matarida disi waso ni Yesus di pahot majamita na sida marhite-hite tadda akan na mangihuti lapatan na sude akka jamita tai di pahot hobar turikot na namar lapatan sedonganan ni Tuhan ido hita rasi-rasa ro ujung ni hasyangano dung hehe Yesus sian hamateani di patu di bana do hagaleota di boto Yesus do akahaurang atai ima namaol porsea di hatana nunga taboto jala taha porsiai iya Tuhan Yesus ima namargogo mangalehon alus ni pakirimota rodo ibana manopot hita di akahagaliota ganggu ni roha doh biar ni rohata
Asa manang isi na makasih oli parjupangan do Jesus, pasti do iko pajupang do Jesus. Ay rodo ibana manopot hita siya naso panagamata sendiri. Nunga saat hita di hata ni Jesus na madok lao mahamu. Sonang marohatta mangulahon padongan niya ni. Nungga jomolo ibana mabola hita marhite akka hugogon ng kepastian haluaw ni. Nunga dilion ibana tu hita kepastian ni padongan niyon marhite haheon nai. Paboa nagumogo do hasitongan sian kepalsuan. Namonang do nadenggan marolohon najat. Gumogo do holong ni roha dohot dame sian hosom. Naparpudi ma gumogo do hanguluan sian hamatean. Gumogo do huaso ni Jesus sian sudi aka ganggu ni rohatta. Alani dihita aka manginang tapatuduhon ma las ni rohatta. Majakon haheon itu a Jesus. Nang peso pajupang hita do Jesus mangihuton perdagingon alai porsedo hita di haheon nai. Enung ngamian hatana nama korhon haluau ni todita. Porse mahita di haheon ni Tuhan Yesus. Namar gogo patupa hamonangan hasonangan dot hanguluatta. Ai ido na pinarbuehon ni haheon nai. Gabe sonang marohatta mamaritahon maka tidakon haheon nai. Gabe rap mahita pajupang do Jesus. Naong hehe jala mangolu mahita di bagasan ibana. Amen. Martang yang mahita. Molia tele Tuhan. Nunga di luas sohami. Patupahon parningotan ari haheomi. Ima dalan hanguluan nami. Pajupang dohot hanguluan nasora suda. Ima napinaradem di hami akan aporse. Alanele Tuhan pargogoi hami. Tarlumobi di tonami nuaingon ni malau hami pararaton barita nauli sahatu ujung ni portibion. Pargogoi mahamele Tuhan. Leo madihami habisuhon asa unang ganggu rohanami mangadopi akan namasa di tonga-tonga ni ngulu nami asa pos rohanami mangulaw salut nai mangasaon gua renak mo Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Oras madita salutna songonima parjupangata di minggutta sadarion pasca paduahon di jamita epistel. Tuhan mama masu-masu hita salutna. Horas.